Colin 就读同一个研究所，她是我的学妹。我们都没去过高雄，但我们这次却答应去高雄找 Stella 一起出游，因为这阵子在高雄实习的 Stella 已经邀请我们下去玩很多次了，真是盛情难却啊！你们知道吗？英国旅游指南《孤独星球》（Lonely Planet） 2018年曾公布全球十大最佳旅行城市，而高雄成了那次旅游评比中唯一上榜的亚洲城市。所以，身在台北的我和 Colin 得知后也心动了。我们将跟随 Stella 一起搭乘捷运逛高雄。哦，我跟你说 ，Stella 打来说要我们去高雄找他，他已经问了很多次了。他就说，因为他这次特别说，就是高雄好玩、好吃又好漂亮，他就邀请我们，因为现在唯一解封，希望我们去高雄，他会带我们去玩。可以耶，我好像也没去过高雄，感觉可以去一下。然后感觉周末我们可以约一些朋友一起去。我也没去过，像可是我记得 Stella 说，哦、好像可以搭高铁、客运还有火车去，其实都很方便啦，我觉得。但是从台北到高雄大概要多久啊？哦，我查过了，不塞车的话，客运好像要差不多五个小时，高铁的话一个多小时。哦，这么快哦！但是好像听说高铁票超贵的，好像要1500，然后火车要800，然后。最便宜的好像是客运，大概500块。对，最便宜的我查的是统联的客运，500元有找哦。然后可以在靠近台北车站的那个台北转运站，或者是市政府站搭车。哦，那我离松山火车站比较近，那我应该会搭火车去。好啊，反正我们现在都放暑假。可以搭不同的交通或路线，只要最后在高雄集合就好了。哎，那你是打算怎么去？哦，我应该还是会搭客运，可以把省下的钱就花在吃东西上面。Good idea， 客运比较便宜，然后班次有很多，在路上的时候也可以看到风景，然后到那边我们也可以大吃一顿。真的，我也要大吃一顿，因为我太瘦了。Semuanya, selamat datang di Ania Global News. Kembali lagi bersama dengan saya, Guru Colin di kelas Mandarin Guru Colin. Jadi, tema kita hari ini yaitu adalah mengenai transportasi yang ada di Taiwan. Jadi, langsung saja kita masuk ke 5 kosakata dan 2 kalimat. Kosakata yang pertama yaitu 客运. 客运, bus antar kota. 客运, bus antar kota. 客运, bus antar kota. Yang kedua yaitu 火车, kereta api. 火车, kereta api. 火车, kereta api. Yang ketiga yaitu 高铁, HSR atau kereta berkecepatan tinggi. 高铁, HSR. 高铁, HSR. Yang keempat yaitu 塞车, macet. 塞车, macet. 塞车, macet. Dan yang terakhir, yang kelima, yaitu 便宜, murah. 便宜, murah. Setelah itu, kita masuk ke 2 kalimat. Kalimat yang pertama, yaitu 这班是往高雄的火车吗? Apakah yang ini merupakan kereta api menuju ke Kaohsiung? 这班是往高雄的火车吗? Apakah kereta ini merupakan menuju ke Kaohsiung? Yang ketiga, 这班是往高雄的火车吗? Apakah ini adalah kereta menuju ke Kaohsiung? Kalimat kedua, yaitu 请给我一张单程票到高雄. Tolong beri saya satu lembar tiket ke Kaohsiung. 请给我一张单程票到高雄. Tolong beri saya satu lembar tiket ke Kaohsiung. 请给我一张单程票到高雄. Tolong beri saya satu lembar tiket ke Kaohsiung.
Nah, ini adalah 5 kosakata dan 2 kalimat yang saya ajarkan hari ini. Sampai jumpa lagi di kelas berikutnya. Bye-bye.